¿Estamos? ¡Acción! Está bien, Clau. Ahora, ¿qué quiere? Quiero un kilo de banana. Toma, son 20 pesos. Muy Gracias. Yo quiero, ¿eh? ¿Qué quiere? Un kilo de manzana. Bueno, espera que que busque la promoción. Aquí está, son 10 pesos. 10 pesos. Toma. A ver. ¿Qué quiere? Un kilo de tomate. Bueno, toma, son 20 pesos. Ahí va el Hola, buenas tardes. Perdón, pero yo llegué primero. No, yo llegué primero. No, yo llegué primero. No, yo llegué primero. Pero disculpa, yo llegué primero. Bueno, pasamos. ¿Qué pasa acá? Nada. Nada, oficial. Pasamos primero. No, pasamos primero. No, vos sos muy amable, dale. ¿Querés que nos vayamos a tomar un café en mi casa? Dale, ¿por qué no? No sé. Chao. ¿Y ahora qué me compra? ¿Qué me compra? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Un kilo de banana.